saya nih. Udah lama banget gak makan. Nah, berapa lama? Ada 2 jam. Cuma bentar. Kira lama. Kalian ngambil sendiri aja ya. Teteh mau main dulu sama adik Agam ya. Udah lama Teteh nggak gendong bayi, kangen ya. Cie, udah lama nih. Teh, minta aja Mas Idul tuh. Pasti langsung dikasih. Mas Joy gimana sih? Aduh. Lucu banget kamu. Ih, boleh gendong nggak? Boleh, tapi hati-hati ya. Oh. Sayang. Mel, Mel. Jadi itu ponakan lu? Iya. Ih, kok nggak mirip? Mario Bros, kan masih bocah. Lagian juga ponakan, bukan anaknya. Gimana sih lu? Tuh. Mas, stop. Ih, Mas Dul. Ntar kalau nangis gimana? Mau tanggung jawab? Jangan. Jangan. Oh, tuh ya Allah, deg-degan banget dia. Tahu Dul, kebangetan banget. Dul, ngapain lu takut-takutin? Muka diserem-seremin. Muka gue kayak gini kok gak ada apa-apain? Ya makanya Dul, lu sering-sering ngaca dong. Lu nggak nyadar, muka lu itu kayak bebegik sawah. Aduh, yo, lu jangan kasar, yo. Duh. Dengerin si Joy. Kepala. Oh, trauma. Loh, lihat tuh. Lu lihat matanya nih. Tuh, nanar banget pandangannya nih anak nih. Ah, begitu. Ah, udah semuanya udah. Mendingan kita makan siang aja. Poppy lapar nih. Daripada kita difalakin Mas Dul. Oh, yaudah yuk, kita makan siang dulu yuk. Poppy, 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 Poppy. Kok nggak ceria lagi kayak tadi ini? Salah gue di mana sih? Gue dikata falak. Falaknya pundak lutut kaki nggak sih? Falak pundak lutut kaki, falak pundak lutut kaki lutut kaki. Enak tabak. Itu kepala. Makan dulu. Kita makan di sini. Lah, memangnya kenapa? Kamu tidak suka ya? Suka, tapi di sini kan mahal. Sayanglah duit kamu nanti habis loh. Ya enggak apa-apa lah sayang. Sekali-sekali kan. Daripada kita makan di pinggir jalan terus, nanti kamu digangguin lagi loh sama pengamen. Singet aja. Ya iyalah. Yuk, aku lapar nih. Ya. Biar kayak itu loh, orang-orang itu. Orang-orang apa? Orang-orang yang di luar itu. Aduh. Ini dulu. Lama banget. Iya. Imelda, itu gendong bayi? Iya dong, Teteh. Masa boneka? Lucu banget. Namanya siapa? Namanya Agam, Teh. Oh, Agam. Teteh boleh gendong ya? Iya, boleh. Ah, sayang. Gendong. Oh, ih lucu banget. Oh iya, Teteh. Poppy sama Mas Mario lapar nih. Oh, iya Teh. Apalagi saya nih. Udah lama banget gak makan. Nah, berapa lama? Ada 2 jam. Cuma bentar. Kira lama. Kalian ngambil sendiri aja ya. Teteh mau main dulu sama adik Agam ya. Udah lama Teteh nggak gendong bayi, kangen ya. Cie, udah lama nih. Teh, minta aja Mas Idul tuh. Pasti langsung dikasih. Mas Joy gimana sih? Ya sama Mas Dul juga kali. Ah, Wah, nggak doain sama lu, Dul. Saya juga nggak mau, Teh. Belum siap. Belum ngomong sama orang tua. Mas Joy. Ambilin aku makanan dong. Pegel-pegel nih badannya habis gendong bayi. Oh, tuh, iya udah tenang aja. Siap deh. Mas Mario, ambilin Poppy juga dong. Poppy juga pegel-pegel. Tenang aja, Pop. Monas yang tinggi sama berat kayak gitu aja gua ambilin buat lo. Apalagi cuma sekedar nasi rames. Mario, jauh amat. Monas sama nasi rames. Suka-suka gue dong. Yang ngerayu juga gue, ngapain yang repot sih, Dul? Ya, oke, apa kan? Pak Billy. Ya, ambil juga buat gue sama Popi. Tuh kan dateng. Satu lagi mana, Mbak? Tadi pesannya cuma satu. Kasih ya, Mbak. Kok kamu pesan satu doang? Sengaja. Sengaja kenapa? Walah, Bi, kan aku udah bilang. Kamu tenang aja, semuanya aku yang bayar kok. Lagi pula kan aku kemarin udah sempat ngojek seminggu. Jadi adalah duit buat bayar kayak gini doang mah. Devi dengerin dulu dong. Aku tuh sengaja pesen satu piring, satu gelas, biar kita makannya romantis. Walah, kamu itu ternyata romantis juga orangnya. Udah sini, Nih, kita suapin. Enggak, aku yang suapin kamu. Ah. Enak. Enak kok. Lagi ya. Enak ya? Nah, itu bukannya Gita sama Devi ya? Iya loh. Gita sama Devi. Devi tuh emang cocok ya buat Gita. Mereka bahagia banget. Si Gita juga happy banget. Waktu sama lo, Gita juga happy kok. Iya, dia happy. Dan gue juga yang hancurin kebahagiaan dia. Udah lah, nggak usah bahas itu lagi. Capek. Mendingan sekarang kita makan, ya. Selamanya denganmu, ku akui semua itu indah. Kamu kenapa? Ini loh, ada klien tiba-tiba ngajakin meeting, kan ribet banget lagi nggak ada Marsha di kantor. Tapi yaudah ntar aja deh balesnya. Makan. Iya, iya. Es krimnya, Mbak. Kasih ya, Mbak. Kasih ya, Mbak. Sekarang waktunya makan dessert. Bita ngapain sih? Norak banget suap-suapan gitu. Kayaknya dia sengaja deh mau manasin Billy. Makanya belepotan sih kayak anak kecil deh. Enggak kok. Mana? Nih. Di mulut gue bisa. Agamnya aku bawa lagi ya, Teh. Oh, ya udah mau pulang ya. Sering-sering ya ajak main Agam ke sini ya. Waduh Teh, jangan dong. Nanti gimana kerjanya kalau sering-sering ke sini? Ya. Ya udah Teh, ini semuanya habis berapa? Saya, Joy, Imel, sama Poppy. Tenang semuanya, gue yang bayarin. Semuanya 70.000. Sip. Apa-apa deh. 70.000. Ih, wow, emang ada 20.000 nih. Pop, biasa, kurang 50.000. Oh, Ah, Mario kebiasaan deh. Mario, gue mau dibayarin. Hah? Gue bayarin lu. Joy.